Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 14, a neu 1 pan 12 ciang. Tua hun laitakin kumpi Herod in Jesu thu a za hi. Amah in a nuai-a a nasemte kiangah, "Hih pa in Baptist-pa John hi a, sihna pan a hong hingkik ahi hi. Tua ahih manin na lamdang bawl theih nading vangliatna a nei ahi hi," a ci hi. Bang hang hiam cih leh Herod in a sanggampa Philip zi Herodias hangin John man a, thong a kia hi. Tua pen John in Herod kiangah, "Nangmah in na sanggampa zi na tenpih ding thukham tawh kituak lo hi," a cih zelna hang ahi hi. Herod in John that nuam ahih hangin, mipite in amah kamsang khat in ngaihsun uh ahih manin, mipite a kihta hi. Ahi hangin Herod suah hong tun ciangin Herodias tanu uliante mai-ah hong lam a, Herod a lungdam mahmah hi. Tua ahih manin hong nget peuhpeuh ka pia ding hi, ci-in a kiciam hi. A nu sawlna bangin amah in Baptist-pa John lutang kuangdai tungah koihin, "Hih lai-ah hong pia in," ci-in a ngen hi. Kumpipa a lungkham a, ahi hangin a lenglate maitangah kiciam khin kha ahih manin tua nu ngetna piak dingin thu a pia hi. Thong sungah mi sawl a, John ngawng a tansak hi. A lutang kuangdai khatin hong tawi-in numeino a kipia hi. Amah in a nu a pia sawn hi. John nungzuite hong pai-in a luang la-in a vui khit uh ciangin Jesu kiangah a ko uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.